Bentar, sebelum terlalu jauh soal banjir, dari mana air itu, Kang? Nah, yang jadi pertanyaan kan dari mana air itu? Air itu dari mana? Karena Gunung Mas sendiri kan kita tahu lah, Betul. konturnya begini begitu. Airnya dari mana? Dari mana? Karena air itu datangnya dari gunung karena gunungnya diraruksak. Apa hubungannya dengan Talaga Warna Bedah? Talaga warna bedah. Talaga warna bedah di mana lamun teu buru-buru di rupea. Maka tunggu bedah na talaga. Sudah kan? Dan itu sudah baru peringatan. Baru peringatan. Dan yang dikhawatirkan bedahna talaga, talaga yang satu yang harus dikhawatirkan. Talaga mana? Sang Hyang Purwa. Bentar. Sang Hyang Purwa. Sang Hyang Purwa. Mandala Sang Hyang Purwa. Jayagiri itu apa? Gunung Gede. Itu yang harus ditakutkan. Bentar, Bukan yang lain-lainnya. Gunung Gede Jayagiri itu maksudnya? Awal sebelum jadi nama Gunung Gede itu adalah nama Gunung Sang Hyang Purwa, tepat cicingna para Sang Hyang dan Hyang. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, Kakang. Rampes. Ini hasil dari pembicaraan yang panjang malam hari ini. Saya banyak pertanyaan yang sebetulnya sudah dijawab, tapi kita akan mengulangi lagi. Kenapa? Ini terkait kerajaan Pajajaran. Kang, mohon izin saya bertanya bukan berarti saya sudah tahu atau ngetes. Saya bertanya karena benar-benar saya tidak tahu. Iya. Ya, dan ini ada naskah Ngadegna Pajajaran atau naskah Bogor, pantun Bogor. Pantun Bogor atau ngadegna Pajajaran. Dan ini ada naskah Paku Jajar Bekah Kembang. Paku Jajar Bekah Kembang. Kang, ini kan pantun-pantun kan banyak yang ngomong juga sakral. Emang boleh Kang kita buka sedikit? Kalau sedikit boleh. Dan sebenarnya sakral itu ya, sakral bahasa sakral itu bahasa yang dimana bahasa itu ada kata bahasa pamali. Bahasa Pamali. Kalau dipakai untuk main-main. Oke. Nah, Saya tidak sedang main-main hari betul. ini dan saya ingin bertanya langsung aja kepada intinya. Dan ketika kita membacakan pantun kalau kita tidak membuka dari sekarang, kapan lagi? Oke. Karena generasi-generasi muda atau generasi-generasi penerus itu harus tahu ada naskah Bogor, ada pantun Bogor. Yang salah satunya ada di sini dan sebagiannya yang lebih lengkap lagi ada di Bapak Gatot Susanta. Oke. Semuanya lengkap. Dan ini juga tadinya di Akang juga ada Dedap Malang Cimandiri, Ronggeng Tujuh Kalasirna, Seren Papan, Lawang Gintung, Pajajaran Lawang Gintung, Strategi Pajajaran, Tunggul Kaum Bijil Sirung. Nah, yang 6 pantun ini dipinjam tapi tidak dibalikan lagi. Dipinjam siapa Kakang? Ada Oh, seseorang. ya sudah. Oke, kita langsung aja ada. Ini terkait kerajaan Pajajaran, Kakang. Saya Betul. pingin banget tahu di mana letak kerajaan Pajajaran. Letak kerajaan yang saya maksud adalah istana Pajajaran. Nah, kalau berbicara tentang tata letak istana Pajajaran, ya, karena Pajajaran itu sendiri pun terbagi 3. Bentar. Pajajaran terbagi 3. Silakan. Pajajaran Kulon, Oke. Pajajaran Girang, Oke. Pajajaran Tengah, Tengah. dan sama-sama memiliki keraton masing-masing. Oh, semuanya ada keratonnya ya? Keraton masing-masing. Dan keraton-keraton Pajajaran kalau bertanya keratonnya di mana, bagi yang di Bogor misalkan mengatakan bahwa keraton Pajajaran itu ada di Istana Bogor. Ya. Itu di zaman Portugis. Oh, bentar. Saya sering dengar bahwasanya keraton Pajajaran itu ada di kawasan Kebun Raya. Nah, Kebun Raya itu bukan istana. Kebun Raya itu adalah salah satu pasar raya. Pasar Raya. Iya, tempat seperti halnya kita zaman sekarang itu tempat rekreasi atau tempat bermain. Oke. Gitu. Tempat bermain karena apa? Karena dulu Akang pernah mengalami menjadi salah satu penjaga di salah satu makam dulu itu beberapa 20 tahun ke belakang ya. Gaji cuman berapa belas ribu lah gitu. Sudah pernah mengalami di situ gitu. Jadi itu bukan istana. Bukan ya? Bukan, tapi pasar raya.
Terus saya juga sering mendengar bahwa kerajaan Pajajaran itu singgasananya Mm-mm. sama dengan keratonnya itu ada di Gunung Salak. Kalau berbicara Gunung Salak, kalau istana Pajajaran ada di Gunung Salak itu jauh lebih tua. Jauh lebih tua. Jauh lebih tua. Salaka Nagara ada Arca Domas, Salaka Domas. Iya. Nah, itu jauh lebih tua kalau kalau Gunung Salak. Oke. Kalau bicara Gunung Salak, karena di situ ada peninggalan-peninggalan yang dimana peninggalan itu zaman Punawarman. Oke. Wah, terlalu jauh. Bentar. Ini saya kembali lagi ke Pajajaran ya, teman-teman ya. Eh, ini kan semuanya tercatat di dalam pantun-pantun. Betul. Bisa nggak Kakang bantu saya untuk menemukan di sini ciri-ciri atau lokasi-lokasi Mm-mm. terkait Keraton Pajajaran itu di mana dan kenapa Ngahiang? Ya. Jadi begini. Sebelum kita membuka dari pantun, ya. Jadi kalau Keraton Pajajaran itu tidak akan ditemukan sampai kapanpun, Oh, kenapa? karena dulu Keraton Pajajaran itu terbuatnya itu dari kayu, Dari kayu, dari alam. dari alam. Nah, begitupun dengan Rahayatnya yang terbuat dari bambu dan hatut. Oh, rumahnya itu dari Ya. bambu semua ya? Ya, sehingga tercatat di sebuah naskah Bogor, Dadak Malang Cimandiri itu di bumi hanguskan, Di dalam naskah Dadap Malang Cimandiri. Malang Yang Cimandiri. dimana di situ tertulis ada salah satu yang tulisan ketika meong-meong di Gunung Pangrungu, ajag-ajag di Gunung Pangrungu jeung di Gunung Salak tarurun soma-soma Pajajaran pating kocak pating cerit seuneu nguntag-nguntag di tiap juru tuluy digalusuran eta soma ka Gunung Pangrungu di balai tulangna dijieun liliwatan. Nah, itu kan bahasa tersebut ya Artinya apa itu kan? yang Saya merinding. ya, pasti lah. Ya, ketika terjadinya sebuah kejadian di mana terjadi kebakaran hebat. Kebakaran apa dibakar? Ya, kemungkinan besar dibakar. Bentar. Menurut sejarah Pajajaran, kembali ke Pajajaran, biar Ya. tidak terlalu jauh Betul, gitu betul. kan. Pajajaran di bumi hanguskan oleh Banten. Ya, itu menurut sebagian versi ya. Versi ya. Versi. Karena kalau di bumi hanguskan oleh Banten, sebenarnya Pajajaran sebelum Banten, Pajajaran terlebih dahulu. Oke, berarti Pajajaran dulu. Berarti yang menyerang Pajajaran waktu itu Ya. siapa? Itu dalam sebuah kisah Dadak Malang Cimandiri itu ada salah satu yang dimana tokohnya tersebut adalah yang bernama Jaya Antea. Dan ketika Prabu Anom sudah dilarang oleh Lengser, entong Aden mudu init ke tanah sabrang atau ke seberang lautan. Di mana Aden ini ke tanah sabrang balik ka ieu nagara Pajajaran geus burak. Pajajaran tumpur, Pajajaran pubur. Oke. Itu di dalam naskah apa? Dadak Malang Cimandiri. Dadak Palang Cimandiri. Oke. Iya. Nah, Dan dalam runtagna Pajajaran. Runtakna Pajajaran. Berarti Prabu Siliwangi kemana itu? Dalam naskah tersebut Prabu Siliwangi ngahiang, Oke. dan ngahiangnya itu tidak diketahui kemananya. Ada sebagian versi yang mengatakan ngahiangnya ke Gunung Bundar. Gunung Bundar. Ya, ada yang sebagian versi ngahiangnya ke Sancang. Oke. Ada yang bagian versi ngahiang ke Sukabumi dan kemana. Karena semua memiliki versi masing-masing. Oke. Nah, karena apa? Kalau kita mengatakan bahwa ngahiangnya ke satu tempat, berarti kita harus hidup di zaman tersebut. Iya ya. Harus Jadi hidup saksi di zaman ya. tersebut, harus jadi saksi. Nah, kalau kita tidak jadi saksi, jangan pernah mengatakan bahwa Prabu Siliwangi ngahiang. Oke. Kemana ngahiang? Oke. Nah, astagfirullah. Nggak apa-apa Kakang, ini kalau ada yang mau masuk silakan. Jadi, Saya bertanya tuh karena teu apal. jadi gini, Prabu Siliwangi ngahiang benar ngahiang. Nurek ngilu jeung ngahiang sok milu. Nurek cicing bae, hei cicing. Dan di mana milu jeung aing kudu siap. Naon siap ngerasaan susah jeung ripuhna. Tunggarana, sangsarana. Gitu. Menarik. Jadi dalam bahasa tersebut ada sebuah kata-kata di mana kata-kata tersebut adalah kudu siap urang ngadeketkeun diri teh nu sabener-benerna. Ya, bagi umat muslim percaya Prabu Siliwangi Islam, hei jeung kaislaman.
percaya Prabu Siliwangi Hindu, hei jeung kahinduan. Sabab naon? Sabab kita tidak berada di zamannya. Ya. Tapi kembali lagi kepada keyakinan dan kepercayaan pribadi masing-masing. Oke. Gitu. Sekarang kembali ke pertanyaan pertama saya karena saya belum terjawab. Saya akan gali terus. Berarti di mana letak yang sesuai dengan pantun aja. Jadi saya tidak mau melebar. Iya. Yang sesuai dengan pantun Bogor bahwa keraton kerajaan Pajajaran walaupun sudah ngahiang, walaupun sudah nggak ada, itu di mana? Di Pakuan. Di Pakuan. Pakuan. Pakuan atau Pakuan. Pakwan. Pakuan. Pakuan. Ada Pakuan itu apa? Pakuan itu adalah kalau dikatakan itu dalam ada galuh, ada galuh Pakuan. Seperti kita punya satu tempat, kita buka tempat lain, cabang dari galuh, dari Pajajaran besar itu sendiri. Betul. Kok nyampe ke galuh ini galuh? Ya, seperti ada bahasa galuh. Galuh itu pasti ada di balik ke bahasa galuh, ada bahasa galuh Pakuan. Galuh dan galuh Pakuan. Iya benar. Galuh itu di Ciamis, kebetulan saya orang Ciamis. Galuh itu adalah tempat yang luas besar. Sekarang tuh Ciamis kerajaan besar. Oke, galuh. Maka galuh Pakuan kerajaan kecilnya. Oke, galuh Pakuan tuh di Oke. Ya. Cabangnya. Taraju Jawa Dipa itu kerajaan Pajajaran besarnya Sunda besar. Ya, Pajajaran besar. Nah, Pajajaran Pakuan itu Pajajaran kecilnya atau tengah-tengah. Nah, sebab Pajajaran itu kebagi tilu. Oke, gitu. Pajajaran kebagi tilu. Pajajaran Kulon, Pajajaran Girang, Pajajaran Tengah. Angkat dulu. Diberi rata. Oke. Karena bisa diiyahinya. Nah, Pajajaran itu kebagi 3 ya. Kebagi 3. Pajajaran Kulon, Pajajaran Girang, Pajajaran Tengah. Oke. Nah, cek orang Pajajaran Kulon di dia keratona sah. Cek orang Pajajaran Girang di dia keratona sah. Aduh, merinding. Pajajaran Tengah di dia keratona sah. Iya, orang merinding kakak. Ini ngomongin Pajajaran mungkin banyak yang hadir. Iya. Aduh, sah. Oke. Tidak bisa disalahkan. Cek orang Kulon ieu karatona di dia sah anjeun. Cek orang Girang ieu karatona sah anjeun. Cek orang Pajajaran Tengah karatona aya di Bogor sah anjeun. Oke, berarti yang mengatakan keraton Pajajaran ada di Bogor itu dari Portugis tadi. Nah, kakak bilang. Itu ketika dari Portugis itu menyamakan keraton Pajajaran itu adalah Istana Bogor. Istana Bogor. Nah, terus kemudian Belanda adalah Batu Tulis. Oke, bentar. Jadi versi Portugis sisa keraton Pajajaran itu adalah di Kebun Raya Bogor, Istana Bogor. Dan dari versi Belanda Batu itu Tulis. di Istana Batu Tulis. Dan versi dari orang Sunda di mana? Nah, sebenarnya semuanya ada benarnya. Ada benarnya. Kenapa saya katakan ada benarnya? Karena Portugis ada di zamannya. Oke. Sekian ratus tahun yang lalu. Ya. Belanda ada di zamannya sekian ratus tahun yang lalu. Oke. Dan Sunda pun ada di zamannya sekian ribu tahun yang lalu. Ya. Ya. Lebih tua mana? Kan begitu? Ya. Nah, menurut orang Sunda, menurut orang Bogor bahwa Pajajaran itu ada di Bogor, itu sah. Sah. Oke. Saya katakan itu sah. Kenapa dikatakan itu sah? Karena dalam sebuah pantun di mana Rengser ngadegen ieu nagara, nyaho teuing apan dia ku cicing di ieu nagara 1000 tahun punjul hiji. Nu ngaguruan sakabeh nu nyarorang jadi raja. Nya aden lamun hayang nyaho teuing tuh di ditu Sagirangeun Talaga Warna. Sebentar. Stop. Sagirangeun Talaga Warna. Ada di sini. Sagirangeun Talaga Warna ada. Ada, bahkan tercatat di sini pun tercatat. Boleh saya lihat, punten? Ya. Di sini pun tercatat. Nah, sampai ketika kita membaca di sini ada obrolan. Nah, di mana ieu nagara? Oke. Nyaho teuing urang Tunda. Tah. Ti dieu. Kacatat ti dieu aya catatana. Nu ngasuna ka sakabeh di gunung itu tonggoheun Talaga Warna.
di gunung itu tonggoheun Talaga Warna. Talaga Warna kan puncak. Ke atasnya kan Gunung Baut. Gunung Baut. Di sananya kan Kuta Tangga. Kuta Tangguhan ke sana. Oke, ini satu saya ada temuan sedikit. Nah, laju narindak-nindak kalebah puncak gunung anu kiwari disebut Mandala Wangi. Mandala Wangi itu di mana? Cibodas. Suku gunung. Bentar. Mandala Wangi itu Cibodas di Kebun Raya Cibodas. Mandala Wangi. Oke. Nah, ya, lain Mandalana anu wangi tapi wawangina di Mandala. Disebut taman, dan lain taman disebut keramat kuburanana, disebut patilasan dipake kene legana sakotak sawah sunina kabina-bina tiis namanya jecep jempling nama tak keung sampai pikeun anu teludeng tangkalna uhur jangkung garde 7 mundingan ari hoe pabelit anyak-anyaman eueuh rungkun anu ngarungruman eueuh kalakai anu ngabalaan datar rata ngalun-ngalun ditutup lukut harejo empuk tengah-tengahna tegal anu bersih hegar hejona batu tilu jalangkung lecir ya batu tilu jalangkung lecir ieu ayana di alun-alun Gunung Gede alun-alun Surya Kancana. Aduh mirinding bener. Bentar diulang sedikit punten ya. Ari hoe pabelit anyam-anyaman eueuh rungkun anu ngarungrum eueuh kalakai anu ngabalaan datar rata ngalun-ngalun katutup lukut hejo arempuk tengah-tengah tegal anu bersih hegar hejona batu tilu jarangkung lecir. Sebentar di sini tengah-tengah tegal nu bersih hegar hejona batu tilu jarangkung lucir di tengah yang sekarang berada di tengah alun-alun Surya Kencana, Gunung Gede. Oke, dan kemudian dilanjutkan batu tilu ngundak 7 eueuh rumpai pucuk ngakiwaran tilu eueuh dahan malang ngahalang mata plong jauh dedeulean di tegal jempling bud-buder leuweung anu suni geheung geuman nu kadenge ngan sora julang pating tembalan sora rengkong nu teu katembong tulung tumpuk jeung guuk sora teuweuh pindah-pindah sora lutung jeung surili sora benen jeung turaes sora jaralang dina dahan leluncatan paudag-udag tercek cai mapar lamping asa sora cawene kiih di wayah janari eta batu tilu ngundak 7 ayana di Gunung Baut. Batu tilu ngundak 7 yang tadi kita kesana jeung batu tilu anu jangkung lecir di alun-alun Surya Kancana. Batu tilu ngundak 7 di Girangan Talaga Warna. Wow, yang tadi batu tilu jarangkung lecir di alun-alun Surya Kancana. Ya, ada 3 batu besar aya disebut Leuit Salawe Jajar. Oke. Batu tilu ngundak 7 Sagirangan Talaga Warna. Oke. Wow. Aduh, nggak bisa ngomong dulu. Saya pernah ke Gunung Gede. Di sana view-nya itu hampir mirip dengan yang tadi. Betul. View-nya itu bras gitu. Betul. Oke. Terus apa lagi Kakang yang di sini pun sama di ngadegna Pajajaran. Oke, berarti dari 2 pantun ini ada kesamaan ya? Ada kesamaan dari Paku Jajar Begakemang dan ngadegnya Pajajaran untuk lokasi keraton ya. Iya. Oke. Ada kesamaan. Ada kesamaan dan kesamaan ini kesamaan ini dari 2 pantun yang berbeda, pantun Bogor. Maka tunda heula. Urang longok nu di Kiara Papak. Pohon kiara tadi? Kiara Papak tadi ya ada. Semuanya pohon kiara semuanya. Iya, kiara berjejer. Yes. Nah, bari neule benying handapeun caringin. Kita naik ke area pemakaman yang disebut Caringin Gorowong, Caringin Cakra. Oke. Ya, tangkal benyingnya masih ada. Bari ngadengikeun arca nyarita di jero guha. Laju urang neule seuneu udag-udag bari lalajo ronggeng anu 7. Ronggeng anu 7 teh apa itu? Nah, ronggeng 7 maka di sini nyambung ke ronggeng 7 kalasirna. Nyambungnya ya, nyambung. Kemana nyambungnya? Urang daguan bedahna talaga. Anggeus mata poe memeh bulan sama gahap.
Tidinya urang saksian nya urang saksian naga buta jero buta nyerenkeun mahkota bari mapag nu pandeuri ngadeg deui jadi raja Pajajaran di caang bentang rapang pating garenclang di mana Di mana? jadi pertanyaan kan Iya, di mana ini Ya. dia. jadi pertanyaan Ya. di mana eta Pajajaran teh ya, di mana kan kadinya meureun Iya, saya memang ingin tahu itu. di mana urang buka di mana disimpenna ceuk nu ngampihan carita keun sina marulang nurea paanggang-anggang engke teh bakal aya jelema nu menta disaksian jelema rea. Bentar. Engke teh bakal nanti akan ada orang yang minta disaksiin oleh banyak orang, itu maksudnya apa? minta disaksian banyak rom jelema nya banyak jelema rek neuleuman mahkota raja. Mahkota raja. Maksudnya bentar sebelum terlalu jauh, mahkota raja ini dimaksud binokasi? Mahkota raja bari susumbar yen inyana nu turun deui ti Mandala Samar. Mahkota memang aya, tapi nu neuleuman teu nyahoeun di mana mudu teuleumna, teu nyahoeun dina wayah mudu teuleum, tapi naon nu keur tunduk kana waktuna mun geus ngaciri mah pirajaeun nu saestu Raja Pajajaran nu pandeuri mahkota moal kudu diteleuman sabab talaga bakal bedah. Talaga bakal bedah. Di mana atuh ayana eta? Di jero dadasar Talaga Warna. Oh, bentar. Mahkota itu berada di dasar Telaga Warna Gunung Mas Puncak. Silakan Bu. Mahkota mudu ditunda dipihapekeun di dadasar Talaga Warna. Kakang, ini nggak akan jadi kontroversi nih wawancara ini. Ya, pasti. Tapi ini berdasarkan pantun loh. Ini berdasarkan naskah. Berdasarkan naskah pantun. Naskah Bogor. Pantun Bogor. Berarti mahkota binokasi itu ada di dasar Talaga Warna. Mahkota di sini. Apakah mahkota binokasi atau mahkota apa? Mahkota Pajajaran. Mahkota Pajajaran. Tidak dasar Talaga. Dan di sini tidak menuliskan mahkota binokasi atau mahkota lainnya, tapi mahkota Pajajaran. Pikeun raja nu pandeuri. Raja nu pandeuri bakal nyorang jadi raja. Ira tina wayah Talaga Bedah. Bentar, ini sedikit. Baru aja kejadian beberapa minggu yang lalu. Ini saya harus bertanya juga karena saya tidak tahu. Betul. Kemarin itu kan Gunung Mas tiba-tiba banjir. Dan sebelum itu terjadi, Oke. beberapa tahun ke belakang sudah terjadi. Di mana bedah Talaga, Cibeet, Arca, Cipamingkis, Cinangka, Cidurian, Cisuren, Cikeas, Cilingsir, Katulampa, Ciliwung, dan bersamaan dengan Walungan Cikundul banjir bandang. Bentar, sebelum terlalu jauh soal banjir, dari mana air itu, Kang? Nah, yang jadi pertanyaan kan dari mana air itu? Air itu dari mana? Karena Gunung Mas sendiri kan kita tahu lah. Betul. Konturnya begini begitu, airnya dari mana? Dari mana? Karena air itu datangnya dari gunung karena gunungnya diraruksak. Apa hubungannya dengan Talaga Warna Bedah? Talaga Warna Bedah di mana lamun teu buru-buru dirupea maka tunggu bedah na talaga. Sudah kan?
Dan itu sudah baru peringatan. Baru peringatan. Dan yang dikhawatirkan bedahnya telaga yang satu yang harus dikhawatirkan. Telaga mana? Sang Hyang Purwa. Bentar. Sang Hyang Purwa. Sang Hyang Purwa. Mandala Sang Hyang Purwa. Mandala Sang Hyang Purwa itu di mana? Atau Wana Sang Hyang Purwa. Di mana itu Kakang? Jayagiri. Jayagiri itu apa? Gunung Gede. Kok Gunung Gede Jayagiri? Itu yang harus ditakutkan. Bentar, Bukan yang lain-lainnya. Gunung Gede Jayagiri itu maksudnya? Awal sebelum jadi nama Gunung Gede itu adalah nama Gunung Sang Hyang Purwa, tempat cicingnya para Sang Hyang dan Hyang. Astagfirullahaladzim. Oke, saya bertanya karena tidak tahu. Saya mengulangi lagi. Gunung Gede dulunya itu adalah Sang Hyang Gunung apa? Sang Hyang Purwa. Sang Hyang Purwa. Ganti nama. Ganti nama Jadi Gunung jadi Jayagiri. Gunung Jayagiri. Ganti nama. Ganti nama lagi jadi Gunung Gede. Gunung Gede. Oke. Dan Gunung Pangrango itu adalah Gunung Pangrungu. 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 Pangrungu itu apa? Pangrungu. Maka dengarkan secara seksama dan baik-baik. Oke, berarti ada satu talaga di sana. Satu talaga yang sangat luar biasa yaitu Kawah. Kawah. Gunung Gede. Gunung Gede. Baru peringatan ya. Yang kemarin terjadi banjir itu baru peringatan. Baru peringatan. Oke, saya akan kembali lagi ke talaga, Baru peringatan. ke Gunung Mas. Itu air yang dari Gunung Mas itu dari mana, Kakang? Dan air itu tanpa ada dasar. Tanpa ada dasar maksudnya? Tanpa ada dasar. Dan air tersebut bisa katakan tanpa dasar, tanpa ada dasar, mau diselami sehebat apapun penyelam tidak akan menemukan dasarnya di mana. Yang di Gunung Mas. Yang di Gunung Mas. Itu harus hati-hati. Sebentar, ini saya Harus waspada. ya. Bentar, yang ingin saya tanyakan adalah airnya itu kelihatan nggak sekarang sih di mana sih? Bukannya bahkan ada talaga saat juga di situ. Apa? Ada Talaga Saat dan di atasnya itu Talaga Pataruman atau Talaga Gayonggong atau Situ Hyang. Situ Hyang, Dan di sebelah sananya ada Talaga Ratu atau Talaga Putri. Talaga Putri. Berarti di Gunung Mas ini di atas itu sampai Masih Gunung ada Baut telaga. talaga-talaga. Masih ada telaga. Bentar, ini bukan goib kan? Bukan goib dohir. Ada. Ada. Saya belum pernah ke sana Maka soalnya. di Talaga Putri tembus curugnya itu disebut Curug Cibulau. Bentar, Curug Cibulau, Curug Cibulau. puncak Curug Cibulau. Silakan cari. Saya Curug Cibulau. ada puncak, bahkan di Cibulau itu ada kopi Cibulau juga. Silakan. Oke. Kalau memang tulisan ini bohong, cari ke lokasinya langsung. Oke. Ada Curug Cibulau. Ada Curug Cibulau. Maka di Togong Curug Cibulau sakulona Curug Ciremer. Iya, Curug Cilember. Betul. Dan di belakang Curug Cilember Cipamingkis. Cipamingkis, yes. Dan di atas Cipamingkis Ciherang. Ciherang, Curug Cisarua, Curug Kembar. Cisarua, Curug Kembar. Lalu maju sampai ke Gunung Pancar. Berapa curug sampai lebih ke Gunung Pancar. Oh, itu air semua berarti ya? Air semua. Oke. Air semua. Oke, untuk urusan air, kenapa kemarin Gunung Mas tiba-tiba bedah? Betul. Itu peringatan. Peringatan. Sekarang kita kembali ke naskah dan kita akan lanjutkan pembicaraan terkait Gunung Purwa. Iya. Sang Hyang Purwa. Sang Hyang Purwa. Bedah. Bedah. Waspada. Waspada. Hati-hati. Sing areling kana diri. Sing saladar kana diri. Ih, merinding saya. Sedih nele Sunda pagirang-girang tampian. Oh. Sedih. Oke. Sunda pasti ajeng Sunda. Agama diadu dombakeun. Dulur pasti ajeng dulur. Semua mana ajeng batur. Oke, kembali ke naskah. Ini wawancara eksklusif. Saya tidak perlu menjelaskan siapa Kang Fajri ini. Bagaimana beliau ini mengarungi secara turun-temurun pun, saya spill sedikit di sini, tapi saya tidak mau menyebutkan turunan dari mana dan tugasnya apa hari ini. Yang jelas beliau menguasai pantun dan isinya kita terjemahkan. Kita kembali ke Keraton Pajajaran. Pertanyaan saya dari awal, di mana?
Karaton Pajajaran. Mudu di teangan kemana-mana. Teangan di luhur sausa prabut dihandap saibas dampa. Teangan batu anu satangtung diri. Bentar. Stop di situ. Batu satangtung diri itu maksudnya menhir. Punten Kakang ya, abi. Ini gue udah merinding banget dan beliau juga ngomongnya udah lain. Tapi ini saya harus buka. Kenapa? Untuk pengetahuan generasi muda Sunda dimanapun ayana. Dan ini bukan ngarang kita. Berdasarkan naskah pantun Bogor, Paku Jajar Beka Kembang dan Pajajaran Ngadeg. Ya. Di mana Kakang? Saya pengen tahu aja ini. Ingat tadi itu. Karaton Pajajaran di mana? Ya. Mudu di teangan kemana-mana. Mudu di teangan tuh artinya Tong di teangan kemana-mana. jangan di teangan, jangan dicari kemana-mana. Tong di teangan kemana-mana. Cek lu di kulon, karatona di kulon, heg. Heg. Cek lu di girang, karatona di girang, heg. Hmm. Cek lu di wetan, karatona di wetan, heg. Oke. Cek lu di kidul, karatona di kidul, heg. Cek lu di tengah, karatona di tengah, heg. Tapi intina tareangan siar batu satangtung diri. Kata kuncinya itu batu satangtung diri. Batu satangtung diri. Gunung Padang. Lamun batu satangtung diri anu batu na sameter eta mah panjangjangan kuda. Bentar. Batu satangtung diri yang tingginya 1 meter, Panjangjangan kuda. berarti nyangcang kuda buat nyangcang kuda. Oke, Lamun masuk. 1 meter eta tugu. Eta tugu, eta bener, oke. Lamun batu nu satangtung diri di tareangan satangtung di luhur saubas rambut nu nangtung ngajeng gunung Padang eta beureun. Ya, Bukti na satangtung diri kabeh. Maka sing saladar kana diri teangan batu nu satangtung diri di luhur sausap rambut dihandap saibas dampal anu jangkung nangan 30 cm tika 40 cm nu disebut batu nisan teh nu katutupan ku kalakai, katutupan ku darangbunan, katutupan ku ari-ari di tengah leuweung geledegan. Aduh, merinding. Oke, kita terjemahkan sedikit. Ini nggak tahu siapa nih yang hadir. Yang jelas saya akan terjemahkan. Ini sesuai dengan pantun ya. Sesuai dengan pantun. Di pantun itu dikatakan seperti apa? Bahwa cirinya gimana? Saya ulang. Batu satangtung diri. Batu satangtung diri. Lain eyang nu bakal nyarita. Lain eyang nu bakal nyarita. Bukan Lain eyang yang dewa akan. ge nu bakal ngomong. Non? Lain dewa ge nu bakal ngomong. Bukan dewa yang akan Jeung bicara. lain sia anu bakal ngucap, tapi batu nu jadi saksi nu bakal nyarita patulaya. Batu yang bakal bercerita patulaya. Patulaya, Batu satangtung diri. patulaya katutupan. Tertutupi. Ngan bakal kapanggih ku budak angon anu ngangona kalakai jeung batu. Oke. Ngangon kalakai. Sabab batu satangtung diri eta katutupan kurunta. Batu satangtung diri tertutupi, tertimbun oleh runtah, oleh tanah, oleh semak belukar, Daun-daunan, semak belukar. daun-daunan. Oke, berarti ini sesuatu yang tersembunyi. Tersembunyi. Bentar. Pertanyaan saya adalah di mana Keraton Pajajaran? Bukan subjektif untuk ini ya, tapi saya hanya ingin tahu aja. Dan ini adalah tanda-tanda sesuai dengan pantun. Berarti di mana, Kakang? Apa cirinya? Cek nu di kulon aya ti kulon heg. Heg. Cek nu di wetan aya di wetan heg. Cek nu di kaler aya di kaler heg. Cek nu di kidul aya di kidul heg. Cek nu di tengah aya di tengah heg. Tapi tareleuman nu saestuna ciri jeung buktina batu satangtung diri anu karungkuman tetenen di handelem sieum ditunda di hanjuang siang gesan sampereun jaga kudu dilalakonkeun saha nu buru dilalakon nya inyana anu geus raraung menta dilalakonkeun saha inyana nya karuhun teh. Oh, berarti makam. Batu satangtung diri adalah makam. Makan Aduh, merinding batu lagi. nisan. Batu nisan. Oh, bentar, ini saya akan menyimpulkan. Cirinya itu adalah batu satangtung diri. Tertutupi oleh rungkun, tertutupi oleh semak belukar, tanah dan kalakai, dedaunan.
ini berhubungan dengan situs ribuan makam yang Ada hubungannya. Kakang temukan Ada di situs Kota Tanggehan. Ada hubungannya, bahkan bukan hanya situs Kota Tanggahan, di berbagai tempat pun ada. Di berbagai tempat pun ada. Itu ciri batu satangtung diri. Oke, berarti garis besarnya adalah batu satangtung diri itu adalah makam. Maka Berarti kesimpulan saya menyambung dengan pertanyaan saya, di mana Keraton Pajajaran? Salah satunya, satu di antaranya. Karena dimanapun yang menyatakan tadi, Yang Mulia sudah sampaikan semuanya benar. Salah satunya adalah di situs Kota Tanggehan. dan salah satunya peninggalannya, ciri buktinya batu tilu undak 7 bari jeung ngaronyo. Ada di situs Kota Tanggehan. Baku jajar bekah kembang, Ada di situs Kota Tanggehan. kiara papak, Ada di situs Kota Tanggehan. maka sok guar Kota Tanggahan eta. Kuta teh tempat Tanggahan teh andalan. Tempat menjadi andalan. Tempat menjadi andalan. Wow. Tempat menjadi andalan. Cek beja eta dongeng heg. Cek beja eta ngan suku carita heg. Cek beja eta ngan suku bewara heg. Tapi nyata na tidinya. Nu gerak-gerak dibewarakeun, nu budu kudu dilalakonkeun. Karuhun geus raraong. Oke, satu di antara titik lokasi bekas Istana Kerajaan Pajajaran, sesuai dengan saya simpulkan ya, ini saya pribadi menyimpulkan dari naskah, kedua naskah ini adalah situs Kota Tangguhan karena ciri-cirinya ada di sana. Ada di sana ciri-cirinya. Dan untuk menyatakan istananya tersebut kembali lagi kepada keyakinan masing-masing. Kembali lagi ke keyakinan masing-masing. Bagi yang percaya istananya ada di Kebun Raya Bogor, silakan. Silakan. Tapi buktikan keberadaan istananya. Buktikan keberadaan istananya. Bagi yang percaya istananya itu ada di Cianjur, silakan. Silakan. Buktikan keberadaan istananya. Begitupun bagi yang percaya bukti istananya itu ada di Sancang dan sebagainya, buktikan keberadaannya. Silakan. Karena apa? Karena Pajajaran tidak meninggalkan bekas, tidak meninggalkan jejak istana, tapi bukti nu ditinggalkan batu satangtung diri nu bakal nyarita. Batu satangtung diri itu adalah Batu makam, nisan, batu nisan, kuburan karuhun, satangtung diri. Ya. kuburan karuhun. Dan Ulah salah penafsiran batu satangtung diri di tariangan batu 1 meter, batu 2 meter. Atau Gunung Padang. Ada batunya 2 meter, 1 meter. Disebut menhir. Disebut menhir. oke. Atau batu anu nangtung ngejateng atau ditukar aja batu satangtung anu disebut batu tugu. Atau diteangan di batu Pajancangan loba. Atau teangan batu satangtung diri, sadar balik di kana diri, sing sadar balik di kana diri, sadar diri. Sadar karena kehidupan di luhur sausa prabot dihanap saibas dampal cek Pajajaran di luhur di kulon pamikiran aing seperti kieu cek Pajajaran udah pelempangan aing seperti kieu tapi cek Pajajaran anu tengah aing moal bisa bohong aing moal bisa sulaya sabab naon janji anu kudu paseni janji anu kudu paseni jembar hirup jembar waluya jaga leuweungna jaga sirah caina jeun makmur rahayatna eta sing harade kana hate nu saestuna matak disebut Pajajaran matak dibagi tilu kulon kirang ejeng tengah tilu katangtuan anu jadi kenyataan heg cek tu di kulon kitu heg cek tu di kirang kitu heg cek du di wetan kitu heg cek du di kidul kitu heg cek du di tengah ki heg tapi pun geura buru-buru silih asa silih asuh silih asih lain ngan saku ucapan lain ngan saku dina lisan jeung lain ngaku dina babasaan tapi silih asa silih asuh jeung silih asih teh kudu nyata dilakonan kudu geura-geura dilakonan ulah ngan saukur ngudag kana kahayang
lamun geus bisa ngeugrung ngudag kana kahayang cilaka. Sabab teu saeutik jalma anu hayang ka alam, anu hayang kagugu, anu hayang kapuji pupujieun, anu hayang ka aku-akuan, anu hayang kaangkat mumungkaheun. Tapi jalma mah kudu loba kadaek. Daek ngagawena, daek ngajalankeunna, daek ngalaksanakeunna. Eta nu disebut Sunda, eta nu disebut Pajajaran. Sunda ge aya Sunda gede jeung Sunda leutik. Pon kekituna Pajajaran. Jadi ulah nereangan istana di mana, tapi tereangan buktina rahayat-rahayat Pajajaran, buktina tinggal Pajajaran, buktina carita anu tinggal beja, buktina batu nu jadi tutunggul perjuangan-perjuangan karuhun baheula anu geus mudu dicaritakeun. Ulah ngan saeutik-saeutik can wayah muka pantun, ulah saeutik-saeutik can wayah muka sejarah. Iraha karuhun urang rek dibeja-bejakeun, iraha karuhun urang rek dibiwarakeun. Meureun mudu anak turunan nu bakal datang moal nyaho karuhun-karuhun acan, moal nyaho leluhur-leluhur acan, moal nyaho tari paranti. Kiwari ge loba kajadian kusabab naon? Kusabab jelema geus poho kana tali paranti, poho kana babakti. Babakti lain sakur, babakti lain sakur kana hiji tempat, tapi babakti kana jadi kolot. Babakti kana diri, babakti kana alam, babakti kana pangeran, babakti kana pangeran. Eta nu kudu dijalankeun. Ulah ngan sakur babakti teh hayang jadi kapuji, ulah ngan sakur babakti teh hayang jadi ka alam, ulah babakti teh hayang jadi kasohor. Loba jalma anu datang babakti hayang kapuji kusabab pupujieun. Loba jalma nu babakti teh hayang kasohor kusabab alemeun. Loba. Tapi saeutik jalma anu babakti kana naon? Kana nuturkeun kana amanah ti Gustina, amanah ti karuhunna, amanah ti kolotna, amanah ti Gustina sing harade jaraga iman, jaraga keyakinan, jaraga akidah nu saestuna. Ulah ngajadikeun hiji perbedaan jadi kaributan. Babakti ti karuhuna jaraga ieu teteundeunana lain ngan sakur pusaka nu kudu dicarokotan, da eta mah bohong. Nah maka disebutkeun bohong pangbebenjo supaya poho ka karuhun saestuna. Naon nu kudu dijaga teh leuweungna, naon nu kudu dijaga teh sirah caina, naon nu kudu dijaga teh muarana. Lamun ieu tilu perkara geus teu bisa dijaga, cilaka kabeh pangusina. Atuh babakti ka indung kudu kumaha? Asal muasa kesang nu jadi kolot bapa, nu jadi tulang jeung daging, susu nu jadi di indung nu moal bisa diganti ku naon segala rupa. Matak disebut ibu indung bumi bapa langit, indung tunggul ning rahayu bapa takaning darajat. Eta nu kudu ku urang diestukeun teh, eusina tina ieu papantun teh, eusina tina ieu carita teh kudu diudag. Ulah ngan saukur urang teh maca hungkul. Lamun maca hungkul mah kabeh ge bisa, tapi dina maca eta kudu jeung prakna, eusian jeung prakna. Sabab raja nu ngarajaan Pandeuri kudu boga welas jeung asih, kudu boga silih asah, silih asuh, silih asih. Eta raja nu Pandeuri. Teuing saha nu bakal jadi raja Pandeuri, tapi nu saestuna raja nu Pandeuri anu bakal adil saadil-adilna.
ulangan saukur apung kena nyekelan pantun apal isi pantun bisa dibaca pantun maca mah kabeh ge barudak bisa barudak leutik ge bisa ajenan artikeun dina tiap kecap-kecapna pikeun naon pikeun nguatkeun kaimanan jeung katauhidan keyakinan urang hubungan urang jeung papada manusia hubungan urang jeung alamna hubungan urang jeung Gustina matak eta disebut pajajaran matak eta disebut Sunda Sunda teh kudu bisa ngajalankeun hubungan jeung alamna ngajalankeun hubungan jeung papada manusana ngajalankeun hubungan jeung Gustina dumana Gustina eta tong diteangan ka laut tong diteangan ka leuweung tong diteangan na diri sadar balik kana diri urang mun urang geus bisa balik sadar kana diri urang naon anu terjadi eta akibat kelalaian urang tangtu urang bakal salamet silih salametkeun silih bejaan silih ajenan ulah silih bagirang-girang tampian hanya beda panemu beda pemikiran terus Saya kalau lagi begitu saya nggak bisa lihat ini yang di mana. tos duh mohon maaf Ya, tapi ini saya rekam. tos Saya akan izin Eyang. tos Saya akan share karena petuah-petuah inilah yang memang terus Akang kalau dibilang kayak ustadz kayak apa mungkin saya tidak menyamakan tapi petuahnya itu benar banget gitu. tos Dan di saat Akang seperti barusan saya tidak berani menatap Akang. Yang akan saya rasakan, yang akan saya tanyakan sebagai closing statement rasanya gimana barusan Kakang? kosong Ngomong naon bieu? teuing kosong jadi Akang ngomong apa nggak tahu gitu. keur maca ieu pokona mah tos Pak jadi hapura Itu direkam. Oke, closing statement. Mungkin barusan ada yang bisa menangkap bahwa ketika saya wawancara dengan Kang Fajri, ternyata ada yang tiba-tiba hadir. Kalau udah begini itu lain Kang Fajri. Dan itu saya minta maaf, tidak bermaksud seperti itu. Cuma kesimpulan dari wawancara ini, saya bertanya di mana istana kerajaan Pajajaran. Bahwa istana kerajaan Pajajaran teu kudu diteangan. Yang bilang ada di sana, heueuh. Yang bilang ada di sini, heueuh. Yang bilang ada di sana salah-salah di mana-mana oke, heueuh. Tapi buktikan. Nah, kalau menurut penelusuran saya hari ini, bukti sudah ada di kedua pantun ini dan semuanya mengarah ke Batu Satang Tungdiri. Itu adalah makam. Bahkan dari tahun 2017 Kang Fajri ini sudah menemukan lebih dari ribuan makam kuno di kawasan situs Kuta Tanggehan dan saya tidak subjektif menyatakan bahwa disitulah letak istana kerajaan Pajajaran, tapi saya menyatakan bahwa itu satu di antaranya ya Kakang ya, mungkin begitu aja ya. Satu di antaranya karena saya tidak mau ada ngejas nanti, wah ini enggak. Dan kenapa lakukan wawancara ini? Saya sesuai visi misi dari media. Saya ingin menjadikan situs Kuta Tanggehan ini menjadi penting, mendapatkan perhatian dari pemerintah semua tingkatan, baik dari presiden sampai ke kepala desa. Kenapa? Karena situs warisan budaya Sunda yang berada di Gunung Mas, area Gunung Mas, Gunung Baud, puncak perbatasan dari Kabupaten Bogor dan Kabupaten Cianjur ini harus segera direlokasi. Kenapa? Karena sudah terjadi beberapa kali longsor dan harus segera direlokasi agar bisa tetap terjaga dan bermanfaat bagi anak cucu ke depan. Terima kasih, saya Elhan Zakaria, mohon pamit Kakang, hatur nuhun. Sami-sami. Hapunten ngarepotkeun. Saya tutup segera ini segera. Udah, hatur nuhun. Kita bisa gitu kumaha bieu. Eta kumaha sih? Ku amun muka pantun jadi kumaha jadi loy
kosong we. Terus waktu di makam kakang gitu deh. Ting pokoknya Waktu keur itu ngelihat makam gitu kakang eta ka saya. Yo cenah iya. Aduh, cenah ieu mah lain Kang Tajri ieu mah. kamu buka pantun mah aduh. Buka pantun mah. Maka kenaon? Kada berani buka pantun di dia teh. Kadang di leuweung itu muka pantun mah. Tapi eta meureun awak teh suka kibrig gitu meureun. Itu jadi kosong we, kosong. Nu ngomong teh saha berarti? Ya pokoknya enggak akan baca iya. Heeh, maca terus tiba-tiba ngomongna teh kayak seseorang yang sangat berwibawa, masih direkam baik. Kayak seseorang yang berwibawa dan memberikan petua kepada incunya, kepada cucu dan anaknya. Jadi Jaga. kalau hal itu ya Akang sendiri pun bingung. Wow. Kalau nanya seperti itu Akang sendiri pun bingung. Sebenarnya udah dari dulu pengen saya normal seperti orang lain yang tidak dikejar-kejar dengan amanah tersebut. Wow. Susah menjelaskannya, tapi ini adalah fakta dan saya mendapatkan data dan realita. Udah ngopi lah. Udah ngopi udah teman-teman.